frères humains qui, après nous, vivez. N'ayez les cœurs contre nous endurcis. Car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous merci. Vous nous voyez si attachés, 5, 6. Quant à la chair que trop avons nourrie, elle est piéça, dévorée et pourrie. Et nous, les os, devenons cendre et poudre. De notre mal, personne ne s'en rit, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Si, frères, vous clamons, pas n'en devez avoir dédain, quoique fût moxi par justice. Toutefois, vous savez que tous hommes n'ont pas bon sens rassis. Excusez-nous, puisque sommes transis envers le Fils de la Vierge Marie, que sa grâce ne soit pour nous tarie, nous préservant de l'infernale foudre. Nous sommes morts, amène-nous à Harry, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. La pluie nous a débués et lavés, et le soleil desséché et noirci. Pis, corbeaux nous ont les yeux cavés et arraché la barbe et les sourcils. Jamais, nul temps, nous ne sommes assis. Puis ça, puis là, comme le vent varie, à son plaisir sans cesser nous charrie, plus becqueté d'oiseaux que des accoudres. Ne soyez donc de notre confrérie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Prince Jésus, qui surtout a maestri, garde qu'enfer n'ait de nous seigneurie. À lui n'ayons que faire ni que soudre. Homme, ici n'a point de moquerie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre.